Къамел деш ю Маршо радио. «Коммерсант Власть» журнало хӀора шарахь рейтинг хӀоттайора Оьрсийчоьнан президентна, премьер-министрна хьесталучийн аларех. «Близость к телу» аьлла тиллина цӀе яра оцу рубрикан. 2018-чу шарахь уггар исбаьхьа хестархо ву аьлла тептарехь нисвелира Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Нохчийн къоман шолгӀа дахар делла Путина. Дала хӀоттийна ву иза оцу дарже. Путин Делан совгӀат ду. Цо вайна маршо елла. Оьрсийчоьнан доккха ирс ду иза. Цуьнан могашалла мел летта, вай дехарш дан деза цуьнга гора а хӀиттина, дӀа а ца волуш пачхьалкхан куьйгаллехь латтахьара хьо бохуш, аьллера Кадыровс. Тахана Кадыров хестархо хилла а ца Ӏаш, цуьнах шех а хилла объект. Бахьана долуш а, доцуш а цуьнан гоно денна а хеставо иза. Шеф хасто шайн лаам хьан дийшкахь а балхабора цара. Масала, Терек СОБР-ан куьйгалхо Висмурадов Абузайд тӀетовжа шен хастамашкахь Мухьаммад-пайхамарна. Нагахь цхьана адаман кхечу адаме безам, кӀоргера ларам хилахь, цо дӀахаийта деза шен синхаамах. Шина адаман юкъара доттагӀалла, ларам кхин а тӀечӀагӀлур бу цул тӀаьхьа, аьллачу пайхамаран дешнаш далийра Висмурадовс. Кавказ.Реалин портало йовзуьйту Кадыров хестош цунна мотт хьоькхучеран аларех шаьш хӀоттийна рейтинг. Зорбанан министр Умаров Джамбулат. Рамзан, хьан хьекъало лучу нуьрех ву со. Шелан кӀоштан куьйгалхо Кадыров Рамзанан шича Ибрагимов Турпал-Ӏела. Даим со нийсачу новкъа воккху цо. Цуьнца къамел динчул тӀаьхьа дог-ойла иракарахӀутту сан. Ницкъ ло цо суна. Ас Далла хастам бо, шен дахар къоман ваца дӀаделча цунна уллохь хилла сайн аьтто баларна. Оха дозалла до тхайн кӀоштара хазна, коьрта маьждиг, Нохчийчоьнан дозалла санна, хьомсарчу вешин, нохчийн куьйгалхочун, Оьрсийчоьнан турпалхочун Кадыров Рамзанан цӀарах хир долуш. Кадыров Рамзан гӀараваьлла стаг ву. Даймехкан бакъволу патриот, шен къоман сийлахь кӀант ву. Пачхьалкхан депутат Делимханов Адам. Далла бу хастам, тхуна масал эца, тхо тӀаьхьахӀиттина Кадыров Рамзан санна хьекъале, ницкъе, хьакъ волу куьйгалхо тхуна валарна. Кадыров Рамзан дуьненан чемпион ву. Рамзан Ахматович чемпион вселенной. Парламентан спикер Даудов Мухьаммад. Суна билгалдаккха лаьа, Рамзан, даим уггар коьрта Ӏалашо хилла хьо суна. Масал эца ву-кх хьо. Тхан дозалла ду хьо, Рамзан Ахматович. Ткъа тхо, оха дӀалецна даржах муха делахь, хьан тӀемалой ду. Ас хастам бо Далла, сайн кхоллам иштта нисбаларна. Шен халкъана тешаме, нийсонца вацар бен кхин сий дан а дац. Долу дахар шен халкъана дӀаделлачу стагах шен хьомсара ваша ала йиш хиларна доккха сий дан а дац. Рамзан Ахматович, хьомсара ваша, Дала Ӏалашвойла хьо. Терек СОБР-ан командир Висмурадов Абузайд. Хьалхарчу президентан, Оьрсийчоьнан турпалхочун Кадыров Ахьмадан командехь сийлахьчу Кадыров Рамзанна уллохь со нисваларна ас хастам бо Далла. Иштта Кадыров Рамзан санна лидер хилча, цунна тӀаьхьахӀотта хӀун хала ду? Дала Ӏалашве хьо, хьомсара ваша. Къоман куьйгаллехь хьекъал долуш, идеяш йолуш, хиндерг хууш стаг хилча, юкъараллехь позитиве хийцамаш хуьлу. Къегина масал ду цунна, сан хьомсара ваша Рамзан Ахматович Кадыров. Пачхьалкхан Думан депутат Сарралиев Шамсаил. Ницкъ болчу АллахӀа Кадыров Рамзанна а белла ницкъ. Сийн, нийсонан, дикаллин, оьздангаллин, патриотизман бух тӀекхоллабелла бу. Дуьненна а девзачу цуьнан дикаллин гӀуллакхийн жамӀаш цхьа а шеко а ца юьту, тахана тхан мостагӀий хилла дӀахӀиттинарш цхьана дийнахь тхуна улло хӀуьттур бац аьлла. Динан гӀуллакхашкахула волу Кадыров Рамзанан хьехамча Шахидов Адам. Кадыров Рамзан исламан лом ду. Нохчийчоьнан парламентан депутат, Ичкерин тӀеман экс-министр Ханбиев Мухьаммад. Декъала хила хьан некъ, лараме паччахь. Иштта бу Кадыровна цуьнан гоно бен хастамаш. Материал кечйина Кавказ.Реалин корреспонденто Гармажапов Александрас. Нохчийн матте гочйина Маршо радионо.